Halo bunda-bunda semuanya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel Sinawang. Nah bunda-bunda, kali ini saya akan menceritakan pengalaman saya kembali ketika merawat Sinawang ya, seperti biasanya. Dan semoga pengalaman ini bisa bermanfaat buat bunda-bunda semuanya. Nah, di sini saya akan menceritakan pengalaman ketika Sinawang mengalami sakit batuk dan pilek. Nah, batuk dan pilek kan gimana ya, sakit yang pastinya bunda tahulah gimana perasaan kita ketika melihat anak-anak hidungnya mampet ketika bubuk dan juga rewel kan. Nah, jadi apalagi sakit batuk dan pilek ini sering sekali terjadi pada anak-anak di usia dini, apalagi di lingkungan sekitar yang ada anak-anak lain yang batuk pilek cepat sekali nularnya ya. Nah, di sini saya akan berbagi pengalaman ketika Sinawang batuk pilek itu saya saya biasanya memberikan Sinawang itu obat alami ya. Jadi ketika batuk pilek, Sinawang itu pasti minum obat ini, jadi nggak pernah minum obat di apotik ataupun yang lainnya. Dan nggak tahu kenapa ini sugesti atau beneran atau emang manjur ya obatnya, ketika minum obat itu pasti Sinawang 3 hari ke depan atau 2 hari ke depan itu pasti akan sembuh dan membaik. Nah, obat alami ini adalah mudah sekali ya, adalah madu dan juga jeruk nipis. Nah, madu dan juga jeruk nipis ini saya minumkan ketika pagi dan juga malam sebelum tidur. Gimana caranya? Madunya itu sedikit saja ditaruh di sendok teh dan juga dikasih perasan jeruk nipis 1 tetes atau 2 tetes. Terus dicampurkan, terus udah deh diminumin ke anaknya. Nah, ini diminumkan ketika pagi dan juga sebelum tidur. Nah, ini saya terapkan ketika Nawang itu umur hampir 2 tahun, dan katanya kalau di umur masih bayi kan tidak boleh ya minum madu, tapi kan itu nggak tahu juga sih kenapa diperbolehkan atau enggaknya, saya kurang paham. Tapi ada yang bilang tidak memperbolehkan, ada yang bilang juga memperbolehkan, saya kurang paham tentang hal itu. Tapi ketika Nawang minum madu itu udah hampir umur 2 tahun ya, hampir udah gede lah intinya. Nah, ini adalah resep ketika ada tetangga yang bilang, oh, anak saya itu kalau batuk itu diminumin madu sama jeruk itu pasti akan sembuh. Nah, dari kata-kata itu kan ibu-ibunya tetangga itu udah punya 2 anak ya, jadinya kan pengalamannya itu lebih banyak dari saya. Jadinya cobalah untuk Sinawang, gimana nggak ya, cocok nggak ya. Dan ternyata alhamdulillahnya obat alami ini juga cocok buat Sinawang ketika dia batuk pilek, dan obat alaminya adalah madu dicampur juga jeruk nipis, udah dicampurkan terus diminumkan, udah begitu aja. Nah bunda-bunda, itu adalah pengalaman saya ketika anak mengalami batuk pilek ya, dan juga itu adalah obatnya pakai madu dan juga jeruk. Kalau pengalaman bunda-bunda yang lain gimana? Bisa ditulis di kolom komentar ya. Atau kan juga setiap anak juga berbeda kan, bisa ada yang cocok minum madu, ada juga nggak cocok minum madu kan, berbeda-beda lah. Atau bisa juga dicobakan yang resep ini jika emang cocok ya alhamdulillah, kalau nggak cocok ya jangan dilanjutkan, bisa dikonsultasikan ke dokter yang lebih paham tentang sakitnya itu apa. Nah bunda-bunda, itu adalah pengalaman saya ketika Sinawang sakit batuk dan pilek ya, dan ini adalah obat alami yang dari desa, dan alhamdulillah juga cocok buat Sinawang. Dan semoga video ini bermanfaat untuk bunda-bunda semuanya. Dan cukup sampai di sini ya video kali ini. Jika ada yang kurang jelas bisa ditanyakan di kolom komentar, dan juga jika bunda-bunda punya pengalaman yang lain di dalam sakit yang sama dan juga mempunyai obat alami yang sama, bisa ditaruh di kolom komentar. Nah, cukup sampai di sini ya video kali ini. Semoga video ini bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.